一方こちらは妙高市杉野沢地区。まだ雪が残る遊歩道を歩くことおよそ10分。見えてくるのは日本の滝百選にも選ばれている苗名滝です。落差55メートルから勢いよく水が流れ落ちる音と様子から地震滝とも呼ばれています。妙高市内では最高気温が 26.3 度まで上がりましたが、周辺は心地よい風と冷たいミストが吹き込みます。雪解け水がいいかなと思ってきた。迫力違いますね。登ってくる途中は暑かったです。汗かいてます。意外と涼しい。涼を求め団体で滝に訪れた外国人観光客の姿も。We're here with some friends and they recommended this place as a beautiful place to come to see the beautiful beauty in the land and the water. With the water coming off the rocks, it's quite cool. この暑さは一旦今日までで、明日以降はゴールデンウィークらしい気温に戻る見込みです。